Dal bidal party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Dal bidal party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Dal bidal party yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Tipra Motha. Jotono belai belai hambai. O pandani, o Samuksora ADC village ni o pandani sobhapati ni onumoti nawi ang kisa kok sanai. Tai o panda o phai manjak phainai o amchaini chini MLA, chini borom gwnang Brishaketu Debbarma, tai Tipra Mothani spokesperson chini borom gwnang chini dara Anthony Debbarma, tai o amchaini chairman, o Samuksora ADC village ni chairman, tai o amchaini je Tipra Mothani adong, tai je zonal committee ni member chini da Nirmal, jotono ani khani hamjakmung tai chibai yapharo. Tai je o panda o phai chwngno logi rwi chwngno tei phan kwrak khe tisana bagwi je o panda o phai manjak phainai joto lukurokno, joto takhuk tei bukhukrokno, ani sak chalairokno, tai gana gini je dukan pat ni simi je chini khorang khwnai tongnai jotono ani khani hamjakmung tei chobani chibai yapharo. Ang bo bisi jora na glak, boyos bo kisa kusu hwnkhe aswk kokrok rwngthaiya hwnkhe aswk kok saya. Bubagrani je main message omono sanai, bubagra je samani chwng thansa ma tongnai, thansa no chini phan, thansa ni bisingtwino chini manthai sokthai bo chwng manai. Bwskangni salo chini onek kaham din phai tongo, bubagra je satwi chwng omono khaima tongnai, bubagra je samani o ek bosor chwng kosto mosto dojjo sojjo romwi chwng jotono thansa khe ma tongnai. Chwng jotono bubagrano tei phan kwrak khai kwplai khaina bagwi norok jotono logi ma rwnai. Tei kaisa kok ang norok jotono sana muchungo. O koyekta newspaper rogo je haino kok rok je kai tongmani, omo rokno tei norok mokol ta nangdi, omo rokno chini ADC ni joto MDC thansa no tongo, chwng chini Tiprasa dopha je 70 bosor romwi chini manthai sokthai nai tongo. Chwng nokni bagwi bubagrano phan kwrak rwi tabuk fight khai tongo. Chwng nokni bagwi chini Tiprasa dophani bagwi chini manthai je chini demand Greater Tipraland, omo maya sak chwng nokni bagwi lorai khai thangnai, chwng bwskangni salo bo chwng khe choba kotor khainai, chini Greater Tipraland no chini paithak demand, omo chwng o ek bosor bising manai, aswk jora no chwng thansa ma tongnai, tei bubagrano chwng phan kwrak khe ma rwnai. Ani yagulo chini MLA, o amchaini MLA, teibo norok kok sukrubwi sai khwnanai, tei chini da Anthony bo teibo kok sukrubwi sai khwnanai, chini spokesperson jehetu bo kok bo kisa kwrwi, bono teibo kok sukrubwi sai khwnanai. Hambai, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, TWF ayuk.